Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Kurenan uyut nyumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, iya bungker bungutné. Dia buka ada ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing juadi ngajak nyai, jenengé jelék. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrek. Matakon kurenan dia, beli bin puan rapet, kurenan banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataannya. Nah, kal ajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pas sing madukan nyijak tiang kena. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. Mai negak sama nggak, mit nyanan di tiang, kata gubernur nya. Kurang boleh negakan selat telu. Kejang bebanjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengah né kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangunyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné kan. Manian yén was kundangan, kundangan dija ja. Yén makinyukan, da capluk-capluk. Ngepang bunguté makinyukan. Beli ja modél wak makinyukan bungut ngep dek-dek dedarané kéto ya. Wéh, yén nyi jak ngomong ngelawan. Né tolih beli né, né kacang kapri tolih bungut beli né. Kéngkén beli makan di depan undangan. Né, né wasin né. Caplok. Naka dek-dek, naka sing ditu. Asal liwat kolongan nyen nawang. Jeg tiang paling modél. Nyangsan makelo, buh kurenan jumah nyangsan nyelekang nutukin matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang duéng. Pasti onyang lanang-lanang hebat to, saudara.